Impact News na Chayol Khudingi oina sandokchaba program Impact Health Link for a Healthy Manipur hariba program asida Joyshree Usham na taram nokchari. Haukiba episode ta hearing loss na ta da bagi matang da khana nei nakre ngasigi episode asida khoina pujarakliba topic asi nupi singda angang khawga mari leinarga yamna toina naganba laina mani laina asi endometriosis hariba laina sigi matang dani Laina sigi matang da amasung layang pathap singi matang da khana nei nabinabai da magta Impact News ki studio da lengshin duna leire Dr. Wahengbam Indibar Singh Gynaecologist District Hospital Bishnupur dagi ahan ba magta da Dr. Butaram nokchari Dr. akoina angang khaw gi laina haina di yam general oina angang khaw nare abzi toina taba thengna je haijari ba doctor ado hojiki ngasigi topic endometriosis hariba laina se karamba makhal gi angang khawgi laina no haibasi khara sugaina takpiyo haina hanba mokte thamjage endometriosis laina si masi hoigi angang khaw sida gi tholoktana angang khaw ga chamana angang khaw manung dir nataba angang khawgi mapan sida hoigi nupi gi chaninge maya sida na yam toina nagan balena amani angang khaw dagi angang khaw ga chamana na angang khawgi mapan sida angang khaw ga chamana ek tawraga lain adum balena amni mase endometriosis da kumai troke da masina sungpui shalagadi apom ba chau phom toraga natragana koi angang khaw adigidi thirin mayam si plop napsan na dana yam pharak ta ba yamna critical loiba condition ga yam tagan ba adum balena makhalawani mase high be endometriosis si laina je kari dagi haurok page kari na thokhan bagi habis takpi masi ahan bade age factor haibadi khoi chahi kunthra degina chahi nipu phobo nupi na khoi miron bagi angang lei bagi age matam se yam fertile fertility matam sida oigalle adi marmak ta su postmenopausal adu ram rare case ne chahi nipu matakta khamgra matung do gan ba adi angang naha chahi kun maya sig adu di yam rare oi yam ka hana frequently oigande aduga adu matang dana mu magi first degree relationship magi mama sina poksa masanu pise sida nearly about 40 to 50% ni madum nagal le haidi mama se na targa di masanu pise mane first degree relationship ena moy adu leiba sida hereditary sumla od mo oirani adigi se third case ta magi sahi ji magi late marriage hoina nupina paisa paidri khotri na thengna mayum panna base si ju one of the cause amani ade angang yum nganta palaga su angang jam thengna leiba family planning tawrim ne na adugumba matam da adaina sangdong angang thengna ohin base si ju cause amani adigi maje disease of the masigi lena se disease of rich people len haine haibdi spicy food am sa ba thaw am sa ba masa obese oiba si ju one of the factor amani si me am se legre mai cause ta adigi thaw am sa ba si ju ta sing jinjak sing se koi chamna koi maitei si di ta sing haib the spicy food am chagal li do adu morok sa ba adigi thaw me am se si sinage ma cause factor ma me am se le ado doctor jinjak ki marang dang hain kano discuss ori bani na nupi sing na kwa zada kumba degi yu thakpa nisha sina base asina jo siki laina sin na han gi chance labor doctor adu mangna di ka hen di nagan hande ma bu jiki nicotine hoji di ta sing ha bada blood vessels in khujal halle sidi adugi adom gi terminology la aro ada atopa angang khawge laina sina ta atopa ga di mari laina bazala si mirroling aida koina kwa jarda gum sa mama sin saragadi anga jam pikalle kai noidi nopom dagi mama gi nopom jiga anga jiga di lengle doindo mama dagi ichang podu nopom gi thru chang ka doine anga duna sari mama sorul mem se adu ngasai jarda sa salagadi ngasai gi anga khaw nopom jida e vessel singse spiral arteries ne le adu man du khujal halaga adu anga du pikpo hen ba marmak tanga leita bo yo holle adu basina but adu ngasigi topic asiga asi laina siga di mari laina dre the doctor na panbigi bada ngasai kano chahi am thengna yum panba singda nagale habise sina habadi kano nupi singje kana sexual relation or sexual life later ba nupi singda nagale habise chum jala diti adumakti oibe yaroi haibidi mana chahi theng panbai chen haijai sing sai gi chahi nipu mutung da di imdi panadre na ko aduna ngasai gi fertile period oiga su chahi kunthra manga de nipu ho kitang thengna yam pra kitang thengna pum phan tar ga dinga sai gi hormonal changes to nupi sina thengna pali gi estrogen level je wang khale ba nupi gi my hormonal level sa sigi laina si maksu hyperestrogenic state hana ko ba adugi hor ko doni estrogen wangi gai mai laina je hen sandok pa hengal eba aduna thengna khoi ngata na khoi chahi kun manga de gina kun thra pawmung sida palho khot tor ga di
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯗꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯗꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗꯨ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯟꯁꯇ꯭ꯔꯨꯑꯦꯜ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯃꯦꯟꯇꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯁꯇ꯭ꯔꯣꯟ FSH LH ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯍꯣꯔꯃꯣꯟ ꯃꯔꯤꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞꯁꯤꯕꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯇꯤꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯌꯨꯇꯤꯂꯥꯏꯖ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤना ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯟꯈꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯀꯟꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯣꯁꯤꯁ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯨꯡꯄꯥꯟ ꯄꯥꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁꯨꯑꯦꯜ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯥꯒꯜꯂꯦꯅ ꯅꯥꯒꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯟꯗꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯣꯁꯤꯁ ꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯞꯁꯀꯨꯝꯕ ꯑꯦꯗꯦꯅꯣꯃꯥꯏꯁꯤꯁ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯔꯤꯀꯔ ꯇꯧꯒꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯟꯗꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯣꯁꯤꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯍꯤ 90ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯦ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯒꯟꯗꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯨ ꯆꯍꯤ 30 ꯀꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯔꯦꯌꯔ ꯀꯦꯁꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯒꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯍꯤ 90ꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯩ ꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯤꯠꯃꯦꯟ ꯇꯧꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯥꯕꯗꯤ ꯅꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯄꯟꯈꯤꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯎ ꯌꯨꯇꯦꯔꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯅꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯜ ꯑꯣꯚꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ 30 to 50% of the cases ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯦꯟꯗꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤयोsis ꯅꯥꯒꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯣꯕꯁꯥꯏꯀꯜ ꯄꯥꯎꯆ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯎꯁꯤꯒ ꯕ꯭ꯂꯥꯗꯔꯁꯤꯒ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯥꯎꯆ ꯑꯣꯐ ꯗꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯤꯔꯤꯟꯁꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯎꯁꯤꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯇꯨꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯁ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇ ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯁꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯎꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯞꯁꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯒꯟꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯌꯨꯔꯦꯇꯔꯗ nagan biawe adigi adu matungda fallopian tube sida aduga madi fallopian tube sida cheng ha bisi lena sida di phundi phuloi hoi angang oibudi ngamoi adu phundi phuloi peten oin leine made aduga mapando oiba magi tube sigi mapan sida mucosa sida napsallaga tagiba adigi adu matangda intestine ileum cecum adigi appendix hoi sisu yam nagalle sigi lena se appendix mau sandorokpa adigi marmakta khoi hujikasi normal delivery pokandsu anambana khoi direct pohandre plan incision am khoi episiotomy na piraga adu pohalle adu hujiki khoi maningda ngasai POD pause of the glass na giba lena se sina sandorok tan ngasai episiotomy gi scars about the sandorok yaw bi lena se pi hakchang adu sandore adigi marmakta khoi gi operation to cesarean section to bi leidane cesarean CS to busida sigi mafam du suma sandorok yawre adigi last yam severe condition khoi stage 4 ga yawra di ma je lungs ta pau sandorok yawe si sandok pai sum pom thorak doi ne ba manungda e de gi changak pa adigi lymphatic drainage gi spread to gi ba adigi khoi gi khoi myoy ba si su ngak thok sabai sakti mahik myam yawi da manungda khoi haksang sida moisina hujiki sorry lena se puraga chatlaga mafam du loads to ruba adu pukta ga nan cesarean scar gi mafam se nari se macrophages man se pura chala du deposit to chala du narak pa nai to adu mafam sing takpi re doctor achiki laina se mai symptoms ju khara takpi doctor magi symptom haibada 5D ne koi hoi londa ahambada dysmenorrhea habidi mens lam dai da yam kanna khamung amdagi na base pukta chaning de na base me nupi gi mens lam dai koi thai khongka lam dai sidam kanna na base sisu makhal sida triple dysmenorrhea koi endometriosis sidadi atopalena nam khenarani sina mu triple dysmenorrhea na mens lam dai sisu na ba chali manung su na doiba adi loira kan da numi thuni mai ni chondhara kana rakani usilena sidem chaning se adu jam endometriosis se adigi di dysmenorrhea leira di matung da mu koi gi disorder in menstruation koi gi thai khongkap sida chang nairak taba I hen na chakhalakpa adigi tham da anirak laakpa machin mitrangani ga men saraga thagi khongkap se saraga adi tha amda anirak laksan ba sida su I hen na chakhalakpa polymenorrhea na adu umma myam chi nagalle magi laina layong da hajaraga adigi adu matung da magi angang oibasi yam ngamgande sigi lena si naragadi nearly about 70 to 80% angang oiba ngamgan infertile oigalle karigino hai kanda nasai gi koi gi tube sina koina tha gi ovulation 14 days kumba se ovulation tawale nupi gi si to matam sida morum je thokrani ovaries degi thokra kan sida koi gi tube sigi fembrile ending sina ma je
कोई कीमोटेक्टिक फैक्टर एंटर मा चिंगझलगा उ साइड से चंगिदोनेबा सि चंगगा ट्यूब सिना कोई थिरिन लेंगबदा कोई चाबा थम मैम थिरिन लेंगा चाम पुथरकदोने पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट एन तौरगा अदु सि पुथक मतम सिदा मागी ट्यूब सिनासु पेरिस्टाल्सिस तौरगा उ साइड से मनुंग पुसल अंगां खाव मनुंग पुसलकदोनेबा अदुगा स्पर्म सिगा मनुंग उनरगांदा अदुना जाइगोट फॉर्म तोबे वानेबा अंगां ओइबे वानेबा अदुदा एंडोमेट्रियोसिस नारगदी ट्यूब सिगी लेंबगी चांगसि पुरा कक्थटपा कहीं दिन साइनु जाइजे कि फिलोपिन ट्यूब मपान की सरुक तुदा मा नप्सल लेगरनी अदु नप्सल लेगरकांदा मा ट्यूब से लेंग ngamaroiba लेंगदन होजरगसु ट्यूब लेंग ngam पोत पुस उ साइज पुसन ngamaroiba manung tan aduna adun wan course am lere adigi mu infertile obe anu ani su course na foreign body ma khoi haksang body da haksang manung si leiragadi hujiki matum orasu soclesis kai si matung da leiragasu khoi haksang si ma je reject tawdoine ma je foreign body am I matum manung da leine ba sibum kan si da khoi haksang si ngak thok jana ba khoi gi ngak thok chabai shakti khoi mahik myam macrophages aduna epidermal khoi gi growth factor myam tumor necrosis factor kai na mo myam si puthorani T lymphocyte B lymphocyte ka puthorani mo sina sperm je lang matam mo je sperm je chathokpa oh aduna angang oiba ngamdaba phagocytosis tawthoga mana sperm je chathokkiba aduna chathokpaduna ma je usai to thengnadre adi amadu usai to jangpa ngamdre aduna angang do oiba ngamdaba aduma leire adigi dysphagia na khoi gi khong ham matam se naba ajugum basina naba haiji kano khong ham da na doira na khong ham da na doini khong ham su na ni ham matam se pukta su na ni khong ham da su na rani aduna naba sina kwan to ngasai gi khoi gi endometriosis se sina uterus khoi post of Douglas na adigi uterosacral ligament kana khoi angang khausi phariba ligament khara leri mathakta makhada enga mamang saje kibido round ligament adrusu oibi uterosacral angang khau machin jing maya sida phabam ligament ani khak leri mo anchor to angang khausi swana leba poni tawraga manung sida mathak makhada khajala adu pharaga man anchor to lei ne bangang khausi adu uterosacral ligament simaya sida hujiki endometriosis tasan graba adu ma chim chokholani si taraga di chim chokpa horani magi sandokpa sum horani napsana bi horani adu horga dang sai gi khong ham base yam naba yam khong ham ba da thaba moin thongna bai tare yam naba khotpa do bias na kan khanje doini ba san khanje doini adu lena lai yong di wona doini adu so nupi ga ta do doini adigi adu matung da mo khoi gi dyspareunia na khoi gi nupi nupa ga haktina matam se sida su naba adu su si endometriosis thola ka doini aduna kumai to gedang mamangi uterobasal ligament angang khausi ga bladder si tane bam se sida tasan graba maningi ju ji ki uterosacral ligament adi pouch of the glass sida tar matung da asai gi napsalani man laisan gardi napsan mani na khoi haksang haktina matam si haksang ji leng di leng doini leng badu da adru cham na ba dyspareunia ne pisin na doini adu khangam adu di yamna khangbangam de na hai ai jum patient sing da hangjabada adu gi dal aching pain lower abdominal khoi gi khoido makha chaning maya se sida yam kana naba asina adu ani thoe chronic habam ne acute habam ne chronic sina ngasai gi stage 3 gumba yoraba stage 3 gumba yor lena sigi stage 3 gumba yor agadi habadi stage 3 sidana mu point to ga ngasai endometriosis se khoi gi tari mafam sida mara hanjal laga manung hanjal laga magi subchan hanba scarring adigi tohon ba matam sida adu matam tu da magi chronic pain se na ne aduga adugi matam tu ringa sagi aeration ji jo haibadi napsan na bagi chang se hena mara pakthoni stage 3 to 4 se am tawale chronic pain sima adi acute pain na ngasagi chocolate cyst na nang mama panjagi bodo endometrioma se sina chakhola kanda yam hena ma chakhola ga di ma su rupture to pokhai re eba pokhai matam sida durdi nupi je phara hai ga na rane durdi ma je khang manga maro aduna hospital da emergency to pukhat pata adum bagi stage ma adum magi laina la yong mam leire adugi khoina hakchang da khoina khutchina examine to matam da endometriosis na mi sing se khoina angang khong machin ji da paira ga lengba matam ji ma je na ne ba hamam launa chi ga aduga khoina khutna phawba se cobal stone appearance ne khoi nung uterus se angang khau si pai matam ji da nung lengba ngam da bai mong da u ne napsan na gi tu nga sai gi adum yan du na mai laina la yong le jare losiki irregular period laire adigi sexual contact le kanda naba phawba adigi kano pelvic area si naba phawba asina tana atopa fever kumba tawba adigi energy chokthaba aduguma ju fever su tawdu ne si matam sida khoina taseng habde yam kanna khoi initial stage sida mana naba horopudura hidang nu sahodragadi fever ga tawduna yam kanna naba khotpa siawni adu matam du de mu atopa emergency wena mu chana taba aduna yari ga di si lena se nauring de yang bi hoba na tag de hensen ga de wa do nungai jere doctor matang aswai de break ma laujage
Hariba laina endometriosis asigi treatment adagi diagnosis tawbagi matangda muka hanna pujarake. Breaking matungda amuka hanna taram nokchari. Doctor mathangda khangjaningba kano question asi kariba. Hoziki hariba endometriosis se magi symptoms si anaba mayam lipi da power adu si han han ba symptoms thagi khongkap lakpa si irregular oi ba si teenage matam da ju thengna bani na sum ignore tawba like thorok pa ju yaram ba ya adu kano karam kanda magi IJC regi nare na IJ treatment chat ka dagi haiba si karam kanda warip si loga dagi si ju hatak pi doctor adu mano ji ki puk na ba si means ara khudingi anu sai ki bang masagi triple dysmenorrhea na he hobuda na ba ade hujiki laina layong se hobuda na ra ba horom dai lam dai sin na ra ba chale manung su na ra ba ade gi di lorem dai chai numit humni mai ni chon thar ga na ra ba ade gi e si yam hen hen na chakhala ba ade gi yam toin toin na mention la ba tha ni hom tham da ani ka laksan doini tham da ani ka laksan doini adu gi mathak ta lakpa matam si e hen hen na chakhala ba adu gumba ade gi magi puk na ba si puk tana tana khong ha khoi gi khong ham ba toilet pass to ga sida su yam kana na khalo na ba khop tawra ba adigi marmarakta severe stage ai hujiki this initial stage oina dum khanara se initial phase sida hujiki na ba myam se adigi puk sida mens tam dai na tan marakta su he na ba khop tawba ising chapas nungai aktra ba adugumba chaba thakpa ju nungai itum tum dobo ke bitor adu kandana munga sai ai mechanism action laksar ge mathangida aduna adugumba tor kandu su dum sigumba condition myam se leiraga di thuna doctor ma gynecologist ta naraga phajana layang chathau buna phanin khalli kainoi di sigi laina si stage 4 ge osan ga di yamna pharak ta ba yamna critical loiba yam emergency gi oina organ balena makhala mani mas do hari balena se kamaina sandok ke chi ta my mechanism sina ahan bada Simpson theory hana Simpson sina puthom bani ma sina hai si retrograde menstruation and haibdi men si haksang makha degi mens lak pai si khoi angang khoi gi limit kuni pani ne sabani limit trai ni pa tra mai ni suba sibo buda angang khoi thagal ani adigi adum mathang mathang sum thagala ga kuni pani su matam sida ma thagali part che si set to haibdi ma se tat laga i ona chalaka to ne sini me khoi gi thagi kongka hai je nupi gi aduda sigi kongka lang matam sida haksang makha da tholopagi mahutta hangal laga tube lom da philippine tube da haigal laga e as well as magi ngasai endometrial khoi gi angang khau gi machet hai tar si puk manung da pelvic cavity khoi gi angang khoi chaning maya gi se ta ge matam da adugi mana mafam dura leisal laga tha khuding ngasai gi angang khau mache che sin angang khau gi manung da tha gi mai cycle laksari ba moi som cycle laksari ba se angang khau gi manung da si za mana na ma su tha khuding mangun da sum thagale adigi mi kuni pan sun tam si manung si da ma manung da lerba pot ni na ma di du ma pan sa thopuding amaro adun manung sum tungjala last chocolate si na matum moina sound phom tor ise adu main tarak pa adu ma lere adigi mathang dana Mayer and Ivanov sin moi mama ni sinamu khoi gi silomic cell metaplasia na khoi gi angang khau horopham gi cell se ma khoi gi horopham gi khoi gi ka ha ta cell khoi gi horopham silomic cell se si khoi gi nupi gi chaning maya sida sandu ga leba sigi matam sida ngasai gi hujiki magi retrograde menstruation lang mata khoi gi angang khau sida gi haigalagi I tar kum matam sida khoi gi magi angang khau manung sida mana trigger tawraga hujiki silomic cell khoi angang khau horopham muleren tissue myam se si myam si khoi gi angang khau horopham cell hai tarin mo se mamai pung dagi horopham angang khau semak pagi cell se si myam sida khoi gi stimulus tawraga sina mu endometriosis oibai chance am su leire aduna mere ibinop na piram bane adi mathang da mu lymphatic atraga na khoi gi lymph node na khoi hakchang kaya si de loimak khoi gi thekchen bam konjan bam ya mafam che sida pet ki cell gi du oiba ado si sina phatam yam su sanaba lymph node ena mam leiba si myam sida su ngasai gi hujiki mapan tari pot che sina moina chupsan khraga topa kya ching de sandokpa asina khoi operation tor matung da cesarean se khoi gi operation CS kuma tor matung da khoi gi scar endometrioma haina puktaga yam sanduga matum takhalaga musin muraga khoi gi maikhet chakhra matung da maton gi musin bu uhubu da powder burn structure oina udoni puksida adigi
ꯁꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯦꯟꯗꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯣꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯟꯗꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯣꯁꯤꯁ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤꯅꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯗ ꯍꯨꯠꯆꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥ ꯇꯥꯁꯜꯂ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯟꯁꯤꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯪꯁꯀ ꯌꯧꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯁ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏ ꯑꯣꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯤꯃꯣꯞꯇꯥꯏꯁꯤꯁ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ सिदी स्टेज 4 यौरकांदनी सिगी लाइनासिना मो लिम्फेटिक की थ्रू लाकपसिना अदुगी लास्ट इम्यूनोलॉजिकल फैक्टर अखोई मियोय बाइसे गांथोक सबै शक्ति अखोई इसा यावजरी मनुंग दा अखोई सेल मैम यावरी अखोई मैक्रोफेजेस काइन अखोई गांथोक सबै मेक मैम यावरीबा मोइसिना फैक्टर मैम पुथोरनी त्यो मोइ कइनो फॉरेन बॉडी मनुंग दा लेरमनिना अदु गांथोक खोइ समना हाबदा तिंगंग अमा खुते यु मतमदा नाय चारागा तिंगदो इंथोकना बहना रैदना अदु माइना मोइ हुजिक मनुंग दिस मान इंथोकना बहनरप मतमजिदा हुजिकी अखोई ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर मोइ फैक्टर खर ले एपिडेमिक ग्रोथ फैक्टर अदगी मैक्रोफेजेस ड्राइव ग्रोथ फैक्टर काइन ले मोइसिना अखोई गांथोक सबै शक्ति लिम्फोसाइट एन अखोई व्हाइट ब्लड सेल की टी लिम्फोसाइट बी लिम्फोसाइट एन लेबा मोइसिना मु हुजिकी महि अखोई लाइना से पूरगा चखरगा अतोप मफम द संदोबा ओ सेगे माइ हरफम दे लोथोगा अतोम पुथो चखरगा द मफम द्रम ओहिलुबा अदुना अदुग मतम जिना मु थिरिन गुम्बा एपेंडिक्स गुम्बा गा याव हैसे अदुग मदवाइन तौर संदोए सिने मोगी मेकानिज्म सिंगसिना अदो सिकी लाइना जे कमाइना डायग्नोस होनी कनो ब्लड टेस्ट कुमा तौरगा खंगबंग मदुरबा जाला नत्रगा हिदा कुमा चागदब्रा कमाइ तौ डायग्नोसिस ब्लड टेस्ट सु खंगबा याय ब्लड टेस्ट सिना मु खोगे CA 125 एना ब्लड टेस्ट की खोगे मागी ट्यूमर सिगी कनो सिगी लाइना सिगी मार्कर ओइना माना दम सिनरे अदु मथंगदा अल्ट्रासोनोग्राफी से अल्ट्रासाउंड सिदा अल्ट्रासाउंड अंगां खावदा पुम मयाम ले सिस ले सिंपल खोगे सिम फॉलिकुलर सिस ले corpus luteal cyst lay adugi dermoid cyst lay adubu endometrioma sidi ko endometriosis sidi magi tongan ba feature ama layba khoigi muraina raga pura musin mudabida ngori machet ka yawraga damai taru une ultrasound sida adu yam fajan distinguish ubangame adugi further junction ga na CT scan to bi MRI to bi adugi adu bawda confuse le haraga di koi laparoscopy ki through diagnostic laparoscopy na हुल्लगा हाइपे की होल्ड और यंग थोगा सिजे ओइना हाइ खल्ली बिसे ओइरिब जाला ओइदब अदु कन्फर्मेशन अदु सु ताबिया अदुदि इसाजे कनो सी दई नार माले चिंगना तारगदी कनो द डॉक्टर चलगा अल्ट्रासाउंड समना हाबे अल्ट्रासाउंड लरगा अदु फर्स्ट इनिशियल फर्स्ट इनिशियल डायग्नोस्टिक टेस्ट मा सिने फर्स्ट चलने हाइबदि अदुसु पुक्तगी यंगबे मोहता लैसाबीगुम ओइद्रगदी मो ओइरमगदी हक्चांग मखादगी इंटरनल अल्ट्रासाउंड खो TVS ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी इन तौरग मखादगी यंगबसे अबुगेन सेंग पुक्ते यंगबदैदी न डॉक्टर डायग्नोस तौरब मतुंगदा लाइना जे चपचा न नारे हार मतुंगदा करी करी लाइंग पथापसिंग पांथोक माइ लाइने लाइंग ट्रीटमेंट मोडेलिटी से मु अनि थोए ड्रग की मतेंगना हाइबदि मेडिसिन की मतेंगना नत्रगना सर्जरी सिदा मोय हाइसि लेप्रोस्कोपी सिना फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है अदो कुमाइन तगदे गदा खोगी अपोंबा पोची 3 सेंटीमीटर दगी मखा तारगदी अखोइना की होल तरोगा ज्ञान ताना फजना खोगी अपोम मनुंग दियरबा खो ई मतुमजे चॉकलेट की टाइप लेरंदो चॉकलेट मही की टाइप मुसललगा अदो हुजिकी लेप्रोस्कोपी सिना प्रोब से थिनजलगा सक्शन तौथोबा इरिगेशन तौथोबा मचा ओरगदी 3 सेंटीमीटर बिलो ओरगदी सक्शन तौथोबा इरिगेशन तौथोबा अदो फजना अमुक खितंग यारगदी सुचर तौसन बिरा थमंबा अदु लोरकांदा मु फसन बिरा थमंबा हाइजबा अदु नत्रगना 3 सेंटीमीटर हेना चावरगदी माय पोमसिना अदुददी फजना हामबदा लेंथोपिरनी लेलगा जिकी मनुंग यर पोतो चिंथोनी महीजे चिंथो मतुंगदा इन्यूक्लिएशन ngसागी मागी अपोमबसे सिगी मागी असेंबा वाल से सि लौथोपिरंबा नत्रगदी जिकी वाल से लेहरगदी माजे अमु हलकपगी चांस याम वांगना लेबा सिगी लेना सिना मु लौथोखरजु हंजन ओरकपदो अदुई मोहता फजना इन्यूक्लिएट तौथोगा लौथोपिबमा अदुमा सर्जरी की मतेंगना अदुगी खोगी लेजर तौरगा फजना सौजलंबसु है कोई कार्बन डाइऑक्साइड लेजर काइन लेरी YAG काइन असिनसु फन सौजलगा अदगी मरमरता नाबगी खुसिमतेम जिदि तसिंग हादे एंडोमेट्रियोसिस नाबसे फसन नारनि हाबदि ख्वांग बुंगाइरे जनिंग बुंगाइरे नाबसे कोई नर्व एब्लेशन है ना लेप्रोस्कोपिक ना तौरगा यूट्रोसेक्युलर नर्व एब्लेशन है ना कोई यूट्रोसेक्युलर लिगामेंट है ना अंगा हो फानबा लिगामेंट लेबदो अदु एंकर टोन लेबगी लिगामेंट सिदा सिंगली नाउरी खरा सप्लाई तौरी मोंदा मसी कक्थत पिरगा थमंबा अदु तारि मा ना फजन हंदरनी अदु म लेरे सर्जरी रोमदना अदु मेडिसिन सिदा हायरगना कोई लो डोज कोई ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स कोई नंगांग ओइदना बसिनरिबा लो डोज असिदो हाई डोज हाइबमने लो डोज हाइबम ले अदु कोई लो डोज सिदा फजना था तरुक तगिन मापन भोज फजन पिथो पिजा थोगा अदुसु कनो था तरुक से मेसला हलोइदेनि नुपीजे
contraceptive pills sinaraga lak mens lak ta taraga dinga sai manungi magi pomi potu juma ju mens tawroiba so ma pan tawdramina adu tari ma chawkhala roiba chawkhalaktrmina magi khoi gi size ju maintain tor thamani as well as magi side effect mam na ba khotpe mam zulum handalani adu nataba khoi gi progesterone gi injection adigi megestrol kaina 40 to 50 milligram se ma se tha taruk ten mapun bopija thoba natragana depot medroxyprogesterone injection amle 150 milligram ge ma masina thau hum ge oina kapiba khon thau ge oina adu su mens la haloiba pseudomenopause na khoi ge adu condition du lehen doina khoi ge mens la hande bi da thamdoiba mens la handra ge automatically hojik du chokhala roi 100 mina adu 100 mina mai manung gi pot du chokhala roi ba haibidi madi endometrium samana na khoi gi angang khause samana ek torok toina adum leire adigi natraga na khoi GnRH na khoi gi luprolide ka injection khar leiri moisina tha khudingi goserelin ga mabani se ka ka adusu hojiki pseudomenopause ta handoni anga menopause la haloi doni khoi gi anga ka khongkap je la haloi doni ba adugi aduna taba khoi reloxifene kana selective estrogen receptor modulator kana khoi hida khar leiri moi pizar su dum control to bunga me aduna mu reloxifene do sinanga khau je pathan ba anga khau je pathal manungi endometrium je pathal lagadi thagatramina mens to fajan la aroidana aduna su somda manung da su pathal laga estrogen level je control tor thamba itare adu doctor si kano magi treatment je kyam kuina tawgadage ba haidi contraceptive saraga maina menstrual je thagi khungap se laktabe thamadi maje angang leninga di lebi yarodoni na yaro adu si naba phatri bawdi adum si mayam je chaduna lebi tabni chaba natragana yam thuna pamagana surgically intervention to thokpa haibidi laparoscopy gum sinarba natragana aina hojik tawjai se trial am khakti tawe hojik se si trial se da comment to gedanga sagi laparoscopy sinadabida khoi gi ultrasound se guide toroga biopsy ni dalama sinaraga pomi poche makhadi gi wena huttabida makhadi gi hakjang makhadi gi ching thoga aduda ching thoma tung da digi masai mahi se chocolate se ching thok bai di kano magi mahi ching thok doina injection chan handok pad mai injection ching thok padana dan ta ching thokrani ching thoma tung sida masai manung dele pa pot se khoi apum ba pot se si khoi na irrigation na saline kap chalaga sam thok pirani manga taruk samaga I phajana thole magi machu chocolate machu do tholok tre hai kan du da ida ma kap chala thamaga adamai taruga yengjab kan sida ai hojik chahi makhoi gi patient se humpu mu ti try tawjare aduda humpu mu tawbusida moi kunthra amadi halaktre haibidi phagre ba aduga kunthra amadi kitang size to chaw gi ba moi se ta seng haibada 10 into 11 cm gumba adugum chaw busi tang wai halakpada aduga macha 3 cm gi makha tabdudi yam fajana success oire adugi matang dadi yam nungai yam tabada yam nungai jare the doctor hojiki doctor mayam takpi treatment process the symptoms mayam takpi adu hojiki hari balaina je nupi singda magi physical pain masagi balaina nari badudi phawbod condition di dum lairabane bako adu physical condition khatang natabida hari balaina sina nupi oiba singda psychological adigi social kari effect laiba yabage habase doctor amagi opinion oina kai laibage thambio doctor psychological hai je ma na badu beer du wane man na ba the lacking pain oina fajan na do ni na ba sina adjustment ko machu wala kani magi thabak cham mata ma thabak to thawai changa ro magi na du na sum concentrate to lagi dana na ba si stage 4 gum option gragadi ahoi gi thirin de ke de loi napsana gi do ne adigi magi chocolate sis ngai endometrium magi size 10 centimeter above la ka do ne adugum ba myam du lang matam da magi bomba de angang oi bsu ngamaroi aduna social stigma am oirani haibidi angang oi ngamdre ma sahi duk sure mal blue yum palai si pho angang oi ngamdri mi khoi gi nakan gi khoi yum nakan neighbors myam sum khanarani kai no moidi pa sam kui angang oi de khote na aduna sigum basi to honbiro ge harga di ngantana magi initial phase da laaga doctor unara gynaecologist una thoga kai tosi khoji khana thoga adi matungina yam chawram magana chawai mathau tok tare pm magana pm mathau tawraga thuna control tok thoga ngang oina ba aduga yade aktragadi phajana magi surgical intervention habidi laparoscopy tawraga napsana myam ke myam si kakthatlaga adugi apu marak si lom lok thoga matungda aktragadi normal cycle amone yengbiraba adu yadragadi IVF se kitang thujana bai mongda IVF se tawthokibana di yamna hena monda success se muangalle adai chinjak se thau thum kaya chada ba thau thum je chabidraba thau thum chadraba khara samtak saraga aduga exercise kum khara maintain to biba haibidi body structure khoi gi
blood circulation hai bisi ta singa napsan kha di wala kaduni to adu nga sai exercise kuma tawraga nga sai body parts sing blood circulation henkal halaga aduna adu su yam kanaba precaution measure amani yam nuai doctor hangjaning mo question mayam layraga su matam loisala badina ngasigi episode is why the loisin batare doctor na adongi achilaba matam kai thoktuna impact news ta lingsin berk pida makta am kahanna yamna nungai ba phongdok chari do thank you so much ngasigi di health lingi episode asi loisilakle ngasigi episode asida akoina doctor dagi nupi singi oiba angang khawga mari leina ba leina asigi matang da kanaba da khangjin ba da kanaba mayam khangja hore mathangi episode ta leina atopagi matang da doctor no ba mu pujarak tuna laksagi haraga ngasigi oina Joyshree Usham na mayam dagi bidai lojari thank you